Txhib tus liab no mas, liab twb yog mos nej tsis txhib. Dub dub, tsis txawj yus ua yus lub li os dub. Dub dub, ua cas thaum qi muag tiag tiag, kam tag tag li. Yus lub muag thaum ub yus yeej tsis paub tias, lub muag tom hav xyoob daj yeej tsis paub li. Paub ua ib kub li, tso tsis tso. No los ze lawm na, khom kiag laib li no lawm. Cia seb yuav ua cas ntxiv. Tus liab no los tshiab xwb yeej tsis tau pom muaj nrau kiag. Mob xob twb yog nyuj nyiam nrau kawg. Tus dub no los yog nyuj hauv tsev xwb thiab mob xob ob tug no mas yeej paub kub tab sis yuav cas los nrau zaum no tsis ua heev lawm. Cia khom laib seb ua cas tso. Txhob xaiv tus no mas tau qhau nrau mas ntev. Lawv thaum lawv tsis tau paub xwb lauj. Tso lawm ces tsis ua hauj lwm lawm. Ntuj ntuj. Tab tom kaus kaus no, hais kam tag tag mas ua. Ob tug no mas koj tsis txawj chim ces lawv ua rau yus ntag. Txhob xaiv tus no, los tuaj pov tus ua tus no. Yog xub mas. Tsis ua cas lawm, nyuj tso sib kawm xwb. Yeej tso xwb li cas los kav liam. Thiab tsim nyog peb haus cawv lawm. Yog dub tom no ruam tiag. Lawv tau qhawv thiab ces yus tsis kam nkag thiab lauj. Cov tshav kub no kuj yog raug me ntsis kuj los ntshav me ntsis saum qhov qwb thiab. Raug me tawv. Yog tuaj lub tsav yuav luag npuab luag mas. Tuaj sab tim no. Ib kub li os, tej nyuj thaum yam no. Ua tsis tau kub li ces tsis tau os. Txij kim yoj tw yog yiag xwb na. Yuav koj tso nrau nkaug kawg tiag yog. Yuav ces ntu zog ntu zog ces tsis pom, tsis dim li sam ua cas. Koj tus no tej zaum Khaj Xob thiab tus nyuj tseg ntev dhau ces rau me na. Daim pes nrho na. Pas nqi lauj na. Kom neb nqa tus pas nqi lauj tuaj ne. Muab kiag tes, muab muab hluas muab txhob xaiv. Muab li koj.